តោះសួស្តីអ្នកគ្នាអញ្ចឹងអ្នកគ្នាប្រហែលជាឃើញនៅលើ screen laptop របស់ខ្ញុំហ្មងពីវីដេអូមុនយើងប្រើ Hyper-V ណាដើម្បីធ្វើការ create virtual machine នៅលើហើយយើងសិក្សាតកតងមួយ Windows Server 2022របស់យើងតែដោយសារ Hyper-V ជាមួយនឹង computer របស់ខ្ញុំវាអត់សូវដាក់ដាក់ដាក់សូវស្រួលវាឲ្យវាពិបាកចេញចូលតកតងជាមួយនឹង switch ចេញ switch ចូលហ្នឹងវានឹងពិបាកបន្តិចណាព្រោះបើ server maintain ដូចកន្លែងការងារអីយើង remote ចូលបានអញ្ចឹងណាតែនេះយើងត្រូវការ switch ចេញ switch ចូលហើយយើងយកអា Hyper-V manager ហ្នឹងនៅលើ computer client អា computer ដែលយើងកំពុង record នឹងទៀតអញ្ចឹងវាពិបាកអញ្ចឹងខ្ញុំក៏បដូរមកប្រើ Hyper-V អូសំដៅមកប្រើ virtualization តកតងជាមួយនឹង VMware អញ្ចឹង VMware អ្នកនាងអាចទៅ download នៅនេះបានខ្ញុំអាចដាក់my VMware workstation ហើយយើងនេះទៅទៅចូល VMware ទីមកខ្ញុំចង់បងប្អូនទៅ download VMware យកមកប្រើ VMware ដែលខ្ញុំប្រើហ្នឹងគឺលក្ខណៈនេះទេណាជាលក្ខណៈមិនជា professional version ទេជាលក្ខណៈ commercial use អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងអាចប្រើដោយអត់ចាំបាច់ pay លុយទៅអីទេ workstation player ខ្ញុំដាក់ player player 7អញ្ចឹងខ្ញុំអាចទៅ download workstation player ហ្នឹងព្រោះអាហ្នឹងវាអត់ត្រូវការស៊ីលុយអត់ចាំទៅអត់ត្រូវការទិញ license ទិញអីទេណាអញ្ចឹងខ្ញុំអាចទៅហាញឲ្យអ្នកគ្នាកំពុងទៅមើលបន្តិចអញ្ចឹងនេះប្រភេទ VMware ដែលខ្ញុំប្រើគឺ VMware workstation 7 player ហើយនេះវាដាក់ non commercial use only អញ្ចឹងយើងប្រើអត់ចាំបាច់ correct ទេយើងប្រើ limit ដូចជាបានប្រមាណ5 6ដល់10 virtual machine ដែរចឹងអ្នកគ្នាចូលមក download line នេះមកចឹងអ្នកគ្នាចូលមកអ្នក try for player ចឹងឡើងនេះ click download ណាទៅយើងអាចប្រើបានដែរ install ធម្មតាហើយអីដែលណាអីដែលវាធ្វើគាត់បានដូចជា pro version ណា pro version ណាកន្លែងនេះយើងមានបើស្អីយើងមាន virtual machine 10 20 30 40 virtual machine មានដាក់ tab tab ឡើងនេះទៅយើងអាចចុច tab ចេញចូលយើងចូលបានលឿនចឹងnon commercial use only ហ្នឹងវាអត់មាន function ហ្នឹងទេចឹងបើយើងបើក machine ពីរដំណាក់នេះអីយើងអាចបើកអញ្ចឹងក៏បានហើយបើយើង screen តូចទេយើងអាច switch ទៅវិញទៅមកទៅណាអាច switch ទៅវិញទៅមកទៅអត់បញ្ហាទេតែវាស្រួលជាងហើយវាឆ្ងាយអូខេអញ្ចឹងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញតកតងជាមួយនឹងការធ្វើ folder redirection អញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែល computer ខ្ញុំនៅពេលដែលខ្ញុំបង្កើត file share ចេញពី user នេះមួយហើយ user គាត់មាន file នៅលើ desktop នៅលើអីអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែនៅលើ desktop ចឹងគឺយើងអាចចូលមើលបានណាយើងអាចចូលមើលបានអា file នេះ file នៅលើ desktop របស់ user នេះមានទេខ្ញុំ login ចូលជាមួយនឹង IT 1អញ្ចឹងយើងចុចលើ file ហ្នឹងមកអ្នកនរឃើញ file ហ្នឹងនៅលើ desktop ហ្នឹងណាក៏ប៉ុន្តែនៅពេលយើងដាក់មើលនេះវាមិននៅលើ desktop ទេវានៅក្នុង PC 1 share នៅក្នុង user IT 1ចឹងទៅគេឃើញកន្លែងនេះវាស៊ីនដូចនៅក្នុង OneDrive ចឹងអ្នកនរត្រូវប្រើ OneDrive វាស៊ីនដូច status OneDrive ចឹងអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបង្កើតអានេះខ្ញុំបានតេសវា success ហើយខ្ញុំនឹងបង្កើតមួយទៀត apply ទៅលើ user អញ្ចឹងខ្ញុំអាចបើកមិនដាច់ធំតែអ្នកគ្នាស្រួលមើលដាក់ server ឲ្យធំបានហើយខ្ញុំអាចបើក server manager របស់ខ្ញុំមួយមកខ្ញុំនឹងចូលទៅកាន់ actual directory user and computer របស់ខ្ញុំពីមុនខ្ញុំ apply នៅលើ group ខ្ញុំ apply នៅលើ IT user ហើយខ្ញុំចង់ apply នៅលើ HR user នេះតែម្ដងអញ្ចឹង HR user ហ្នឹងវាមាននៅក្នុង group មួយក្រុមថា HRG នេះអញ្ចឹងយើងមាន member ទាំងពីរនេះអញ្ចឹងខ្ញុំនឹង apply ទៅលើក្រុមទាំងពីរហ្នឹងអញ្ចឹងមុននឹង apply យើងចូលមក server manager របស់យើងចូល file and storage ចូល share ខ្ញុំនឹង create share folder មួយកន្លែងហ្នឹងយក new share click next ដើម្បី create ខ្ញុំចូល custom path ចូលទៅ proud ខ្ញុំចូលទៅ share នៅក្នុង drive e data របស់ខ្ញុំនេះខ្ញុំ create new folder មួយដែលមានឈ្មោះថា HR redirect HR redirect ចឹងទៅ next បន្តការងារ click next ខ្ញុំដាក់សញ្ញាដុល្លារដូចសពមួយដងគឺខ្ញុំលាក់អត់ឲ្យអ្នកណាទៅមើល folder នឹងបានភីងទៅឃើញ folder នឹងទេបន្តការងារ click next enable access bus mitigation okay ហើយខ្ញុំ everyone full control ខ្ញុំ remove បន្តមកទៀត okay រៀន computer user នេះខ្ញុំក៏ត្រូវការโอเคខ្ញុំ disable control and return ខ្ញុំ remove ខ្ញុំ remove ចោលអញ្ចឹងខ្ញុំនឹង add user add group គឺ HRG ចូលហើយ permission គឺខ្ញុំដាក់តែប៉ុណ្្នឹងទេអត់មានត្រូវការកែទេ next apply okay
Next. Okay. Chẳng. Dừng xe rủi ro hả? Dừng cho mà gắn tool là dừng cho group policy management. Dừng cho mà gắn group policy mùi. Chẳng cho cái group policy object. Next, chúng right click create new group policy mùi. Chẳng đã thả đã chú mùi tới dừng nghị xua cho làm thả năng cứ ấy nè. Redirection folder. Và tao mà tiết dừng cho mà gắn folder bao dừng đi màu. Đó, thì cho gắn group policy mà gắn. Click edit. Đại thông định máu, xem cho mà policy dân thuê lên lời user configuration, Windows setting, nhập nghiên khuyên miễn folder redirection. Chẳng nhóm nâng bạc cao phí, nhóm nâng redirect folder phí, thì mỗi folder desktop này, thì phí folder document, thì có folder download, nhóm bạc cao, nhóm đã bày folder nhé. Chẳng nhóm right click lên này, your property, cái này này, xem your basic redirect everyone a folder to the same location. Chẳng nhóm ta copy path ở dân bàn xe này máu. Chúng right click, chúng click copy lại nhóm xe mà, chúng nhóm copy vô mà. Lại, hay chúng vô mà apply cái này. Sẽ thích nhạc này cho mà đặt cái này policy removal này, nhạc này đã redirect the folder back to local user profile. Nên ta cả này user bỏ dương, cả này policy bỏ dương khâu chúng tới, file là về redirect mouse server, nó việc bắt thì về này chốt lời computer bỏ user. Apply, ok. Chúng dùng mùi target bởi chúng ta hỏi, ok. Cho document mùi tiết, chúng right click vô property. Chúng vô đây kia, step tầm mùi tế, hãy nhóm paste. Cho. Ok, apply. Yes. Ok, chúng cho tầm folder download mùi tiết. Chúng vô basic này, chúng paste cho. Ok, chúng tôi tầm step đây kia tế, close policy object bởi chúng ta nhóm vô nâng mà apply là lỡ OUH. Chúng right click low UH link on existing GPO hay dùng vô HR redirection folder apply. Nó kia ta run command mũi bạc xìm đi run GP update slash force nằm bay become my policy bởi dùng nâng vi apply phim phim mà sao dùng ở run thấy vi apply phim phim thì vi thay cả dễ bởi take time chắc tập bì mang rồi còn mà phải buôn mang sau này là default policy bảo kê. Ok, chẳng xong login cho chụp bởi nâng Windows 10 bằng chấm đòi browse user HR. Ở đây trong công phong tầng này là user IT chẳng nhóm switch user cho HR lệch mũi cho other user chẳng nhóm vài HR mũi user đang chẳng màn bật cáo password học nhóm HR mũi. Mấy vài user trâu dạng từ môi gò HR ô HR thực tế đã lệch mũi nhau việc chỗ ok HR mũi nó display name user login nó tại HR thực tế thì chân dương ai về login cho welcome a plate we prepare laptop ở dưới ok là dương login cho user HR lệnh mũi bỏ dưỡng ấy chung ai bài chẳng nào cái này dừng cái lệnh mới lại này nè dừng cái lệnh mới cái lệnh này bà xin dư vi admin sẽ nhà bộ kêu bởi tế bài ta policy bỏ dưỡng apply mà ở toàn chỗ này nè vì nó status thông nào chứ bài ta ở toàn chỗ này chẳng là nhầm sạc bà cạt phụ đỡ ấy nhầm sạc bà cạt phụ đỡ lỡ desktop này mũi testing user. Chẳng dừng chọc lưu user nâng máu hay dừng chọc mới dừng khơi là vì này khả năng local user thế khả năng trai xí nâng tài. Ok, và dừng vì ở toàn trạp policy dừng thì cả test ping để gắn server mùi dẫn ta vì score out. Mà rồi chất pi đọc bộ mùi cao của muốn pi hạ muốn vì score được server dừng dừng GP update mùi tới đồng bởi ở việc chạp bàn policy nữa. Và giờ tôi tới real environment maintain ấy internet dương tần nào cao vừa đang viêm bắt lực internet viêm luôn là tại dương restart tập dương update policy p server cho hãng dương restart computer lại anh có sắp đau nữa có restart anh đang bị chạp ô tô tại chạp bàn này chẳng phải xóa dương enter mới tới làm bởi vì sign out hay dương về sign out hãng dương log in cho sao thầm mấy nè chẳng dương log in cho chung mùi năng user HR sao thầm mấy bảo chẳng dương mà mở
status nơi tại ở tuần tại ở bên nơi tại ở này thế chẳng phải như này riêng thời cao pay rong chạm mà việc xin à chuyên mà nè tỷ pì nè tỷ rồi pram nè tỷ rồi sẽ đánh nhóm tại vì việc thời cao pay xin này chẳng nên viên này cho anh bạn mình là lời chẳng viên thời cao chạm về tích sẵn chẳng gọi pay dừng hồng chạm tới những update version tới những ai mà mời thà folder vào diễn viên tại này cả ở dùng việc đặt bài này trong dùng việc đặt desktop mới nó đọc xem mắt mình download chẳng anh em bật cái file là desktop đã lâu nhưng bật cái file mới cái đồ từ họ thành nhưng bật folder test folder đó clear tại dùng được chẳng chạy lên năng mới dùng mơ bị thằng cái nó dùng khơi PC desktop tại công tác này về dùng chạy lên những thứ dùng khơi nào việc mày năng năng gì viên này busy mới HR redirect hay nè năng group nơi cần HR user hay nơi desktop cần năng này cho nên ta việc completely redirect tài khoản cho nên học này ai mới bán nên việc khởi server bảo vệ nên cứ đợi one try chẳng đấy ok chẳng nhưng mà chỗ từ mở nơi cần server mà mở folder này chẳng bạc tới chẳng khởi nhé chẳng chẳng khởi miễn bày là việc việc là chẳng chẳng chạy bạc mới giờ miễn permission đi chẳng đảm bày chỗ để mở những ai cho right click lại này máu nên chỗ security chỗ advanced dừng continue máu dừng change thì mỗi dừng change này dành dừng change tại admin dừng vô group admin lại ok lại ok ok chẳng dừng ai bạc mở bàn ok ai bạc mở bàn chẳng dừng bật folder mùi chẳng có mang dừng bật folder này mùi tiệt đã thả from server chẳng mà mơ là lời client mà dưỡng ta thì là tool bản ọt nè là lời desk ấy ra là lời desktop đấy chẳng dừng khơi miền bị from server là lời desktop bảo dưỡng để dưỡng bản test thế nhé from server dừng ai ta bật folder mùi ọc mà ta dừng bật folder riêng computer 101 lên nè. Hai dương cho mình mới là lơ Windows Server bỏ dương với. Nhưng khi mình folder lên nè. Chẳng file bỏ qua tầng off. Mình thay là lơ desktop, mình thay là lơ ấy đấy. Là lơ nhóm cho mà ở nhà mình mới là lơ folder download. Ở khi mình ấy đấy. Là dương cho mà gắn server bỏ dương với. Hai dương mà tạc là lơ folder. Dương mà cho HR, dương cho folder download. Giờ toàn mình permission thế chẳng dừng add permission luôn ai mua xem mắng cho review free cho add one cho continue cho change chẳng dừng add admin cho mũi máu chẳng dừng add admin group còn chọn vô replace owner mình sẽ chọn vô replace owner thế mà ta user nâng lên mình sẽ chọn mở file bảo vật này chẳng dừng đặt tập phần năng mà apply ok ok chẳng dừng đồng bộ click máu dừng continue quá chẳng nhưng mà cả file mới đã thả hello folder mới đã thả hello from server 2.1.2 chẳng dừng cho tôi mơ là lỡ download folder bọc gọi dừng khởi ok chẳng về visual này nữa dừng ai control lỡ file bọc gọi ấy bàn đúng không dừng ai backup của cả này chứ cả này dừng thì cả backup chừng bậc cao còn miền ông mà user class miền file là lỡ desktop sân người ta rob roi file bóng á file bóng có này admin tra rồi này admin dân đời cái cả bên nhân này nhé copy thằng admin nhà class laptop bóng có file có đang chứ file có đang chứ ngày sau ngày nào môi trường sốc bạn khâu cho nó bạn tới đây còn tham file còn tham file tầm khá này dương đồ này ở cột nhưng mà sao dương full folder redirection nắng trên tu tới là lời server dương còn trên miền dương backup ở trên dương chỗ một backup mà folder nè mà chỗ một backup folder nè được ở thì trên cả này còn số dương miền được nằm nằm trên dương ai chỗ mà lời để học bằng cách này file file là dương file để miền là lời để học bằng cách tầng ở nè nè ok trên này cái gì là biết mỗi cái configure folder redirection là lời Windows server bị bỏ nó phải phí chúng cái tham viên miền bây giờ anh ta sẽ tồn cho một đường ngang configure này của dương á chuối thay đặt sao file bảo quật cả này quật tục file của user bây giờ anh quật dương hẹp á ta ỏi tục file là không trải đi tục file là ấy quật mình sắp dương đi vì là quật cái ta
tục nó lớn desktop những việc rule dồn một thứ cả chứ cái này chẳng mình tại vị trí sẵn đây có tục nào tục tới là dừng mình tại vị trí sẵn chỗ là control file bảo có tầm bên chỗ tầm bạc mơ đi anh em dừng chrome sao thọ bỏ dừng đấy dừng chỗ còn tại redirect full đợt tục tới là dừng backup và trăm ngày rồi có chẳng thầy kể quan trọng là cái thao video nâng mình bây giờ xin nhập mình phải đặt nó lên mình chạy mình lại thoáng còn trọng nên chụp những video bắt đầu bye bye.